Plij a ra din mont da c'hoari goude ar sizhunvezh skol. Ne blij ket din pa ma vamm a lâr Ouzh taol pa on o c'hoari video. Ouzh taol Non Plijout a ra din pa ar c'helenner 'mañ ket. Pegoulz eo ar c'helenner? N'ouzon ket hein. Ah non, ne ouian ket pegoulz eo erru. Paotred, paotred, ouais, paotred Ar c'helenner n'eo ket amañ. Encore Ouais Ne blij ket din pa n'er c'helenner zo o tont d'ar vunutenn diwezhañ. Kemerit ar follenn. What? Ne blij ket din pa on skuizh-marv e-pad ar c'hentelioù. Lârit Kasigad Ridano Maurice Climatechent. Petra dav ne oaran ket, met ul liamm en deus gant an diorren padus. Alors neuze, an diorren padus a zo bet gant ar bevezourion barzh an ekologier ar SPFR hag ar Pispos-Pespes. Ar Pispos-Pespes a zo ur strollad indian bet e Amerika evit gouzout petra oa ar familhoù eus ar bed roman.